Mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannā sīlā bhikkhave viharatha sampannā pātimokkha. Pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā. Anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannā sīlā viharissāma sampannā pātimokkha. Pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā. Anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evaṃ hi no sikkhitabbaṃ. Chindasotaṃ parakkamma kāme panūdabrahmaṇā. Na pahāya muni kāme nikkattamuppapajjati. Kayirā ce kayirāthenaṃ dabbhamenaṃ parakkame. Sithilo hi paribbājo bhiyyo ake rate rajaṃ. Akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchātappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati. Kuso yathā duggahito hatthamevānukantati. Sāmaññaṃ duppharāmatthaṃ nirayāyūpakaḍḍhati. Yaṃ kiñci sithilaṃ kammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. Uddiṭṭhaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapātimokkhaṃ tīhi gāthāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā, Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā, na hi pabbajito parūpaghātī, samāno hoti paraṃ vihitthayanto. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalasupasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ, adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. Anekapariyāyena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, sīlaṃ samādagataṃ samādhi samādagato paññā samādagatā. Katañca sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā, hetvimena-pi pariyāyena sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā, uparimena-pi pariyāyena sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā. Katañca hetvimena pariyāyena sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā, idha ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesu micchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hotīti. Evaṃ kho hetvimena pariyāyena sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā, katañca uparimena pariyāyena sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā, idha bhikkhu sīlavā hoti, pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno, anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena sīlaṃ samādagataṃ bhagavatā, samādhi samādagato bhagavatā, hetvimena-pi pariyāyena samādhi samādagato bhagavatā, uparimena-pi pariyāyena samādhi samādagato bhagavatā, katañca hetvimena pariyāyena samādhi samādagato bhagavatā, idha ariyasāvako vosakkaramānaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho hetvimena pariyāyena samādhi samādagato bhagavatā, katañca uparimena pariyāyena samādhi samādagato bhagavatā, idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccampīti sukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicāraṇaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccampīti sukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhañca pahānā, dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ aṭṭhaṅgamā adukkhamasukkhaṃ upekkhā satiparisuddhiṃ catukkaṃ upasampajja viharatīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, katañca paññā sammadakkhātā bhagavatā, heṭṭhimenapi pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā, uparimenapi pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā, katañca heṭṭhimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā, idha ariyasāvako paññāvaho hoti, udayaddhagāminī yā paññāya samannāgato, ariyāya nibbindikāya sammādukkhakhayāminī yāti. Evaṃ kho heṭṭhimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā, katañca uparimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā, idha bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānātīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā, sīlaparibhāvito samādhimahapphalo hoti mahānisaṃso, samādhiparibhāvitā paññā mahapphalā hoti mahānisaṃsā, paññāparibhāvitaṃ cittaṃ sammadeva āsavehi vimuccati. Seyyathīdaṃ, kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Bhāsitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ pacchimā vācā: Mantatāni bhikkhave āmantayāmi vo. Vayadhammā saṅkhārā appamādena sampavedhāti. Bhāsitañcidaṃ bhagavatā. Seyyathāpi bhikkhave yānīkāni ciñcākārānaṃ pāṇānaṃ paṭhajātāni, sabbāni tāni haranti paresaṃ samodhānaṃ gacchanti, haranti padaṃ tesaṃ aggamakkhayāti. Yadidaṃ mahattantena, evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ aggamakkhayātīti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ, dīpāpekkhā bhavissāma, atthi sīlasikkhāsamādane, atthi cittasikkhāsamādane, atthi paññāsikkhāsamādane, appamādena sampadessāmāti. Evañhi no sikkhitabbaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena